kapirang establisimiento sa syudad ni Naga na napiritan na magsarado para mientras ang iba igwaman ng mga mayong kasiguraduhan kung liwat na magbubukas. Sa datos kan gobyerno lokal, nasa 45 na establisimiento ang naitala nindang nagsarado, iba pa ang sa Department of Labor and Employment na datos. Pag iniling mo man si sa Dole na initial, igwang 17. And ang affected niyang employees is 91. Pero sa 91 kaya, igwa itong niretrench, igwa itong nag-alternative work arrangements na inaapod, which is temporary in nature. Pigin kaminarman kan gobyerno lokal sa mga apektadong negosyo na aprobetsyaran ng God and Business Stimulus Package na pwedeng ipautang kan LGU Naga 25,000 pesos sa goods hanggang 2,000 pesos. Up to 50,000 kung may empleyado kang dua, up to 75,000 kung may empleyado kang tulo, and maximum of 100,000 kung may empleyado kang more than 3. Tayang po, gusto tang isalbar si negosyo at the same time gusto tang isalbar si mga empleyado. Huli naman sa kawaranin mga job fair para sa taon na ini. Epekto kan pandemya ang Metro Public Employment Service Office kan syudad, social media ang platform na ginagamit para isa publiko sa ngunyan ang mga job vacancy. Si Naga Smiles to the World, Facebook page, si sa tuyang website, sinaga.gov.ph, and the additional two other na accounts kang city na minukla during the COVID-19 pandemic. Nasa 271 na bakanteng mga trabaho halis sa 13 employers ang naipublikar sa ngunyan digdi. Kinokonekta sinda duman sa establishment kung sa ina email ad ninda ipapadara si sa indang application. So they don't have to physically be present sa office and at the same time duman sa office kang employer. Online naman po, virtual na ang application process ta para po mas ma-facilitate ta and mas safer po para sa gabus. Pwedeng magpasiring sa Metro Peso para maasistiran kan serbisyong ini nin pagtataong oportunidad nin empleyo. Miles Melia, ABS-CBN News.